Шукараѓена не ви пиенги едиција. Авдиве е храмингиолог тоа тоа Марти Машкар темутно диве е джувляко. Институцијенги офисеријата и политикуре партије бахта керде акава диве. Президента Виоса Османи Храмингиан и социјални рафин Фейсбук, кајено акава диве храминена ресипја, ером јенге тај чајенге тај оленге авререндуне мангипја, ани Косова тај сакоте ани лумја, вашо је куне хакаја. Ојва керге кајав диве пелјаргиола пигоди саходола ромја тај чаја, кола нане машкар аменде кола уле, символије резистенца ко марипе тај ангажипе, вашо тромалипе тај екипе. Нумај шеруно парламентари главков њуца храмингја, кајано пира випе си ангажипе кајте лељон масе, вашо марипе полјуне екипеско. Прекалесте мајдара вутно кодаро саха чола, марипени фамилија. Ини шеруно е кеско рамуш харадина и храмингја кава диве, вакериндој кај манглапе мангипе тај пигуипе е екипеско. Нумо е шерону министри е Косовако Албин Куртијано путерипе конференција ко организими, котре агенција вашо полјуно екипе, вакерге кај амаро ресипе вашо екипе тај хакипе, наноле алтернатива. Ано путерипе конференција ко организими, котре агенција вашо полјуно екипе, овакерге кај феминисти куни политика, гаравена тај еволбиринена е демокрација. Нумај шеруни шефа и агенцијаки вашо полјуно екипе Еди Гусија пелјарја пигоди сах ромјен тај чајен, кола на шалдео дживдипе сар виктиме тај марипе ани фамилија. Нумај ко машкар вакти ние министра Хакески Албулена Хаджиова кергја, кај авдивено машкар темутно диве джувљако. Дискути сало вашо економику не бијам лавдипе джувљако. Социјално бешипе сарини, еволверипе економику не масако вашо, бутикерипе виктимиенго е фамилиорне виоленца. Е кари пиенцар тромалипе екипе солидаритети а дикерло марши ано машка темутно диве джувљако. Кари пиенцар тромалипе екипе солидаритети а дикерло марши ано машка темутно диве джувљако. Емотоа марширина на фестина, марши шрдинја котро форо захир пајазити, ваште накин котро темески прокурорија тај полиција, коте фрдинде, колори, лоло, родиндој хако вашо джувља. Ко пиравипе дженено марши пиравде пирипе, ано дромипе темески институцијенгу ано форо Скендербеу. Централнија Лосари Паски и Комисија Миратингја дата бишу јекто априли, вашу адикири певоту и песко вашу циди пешерунего е вртлоригуне комуненго. Е охто во тиенцар ваш дуј абстениме, Централнија Лосари Паски и Комисија Миратингја бишу јекто априли, дата вашу адикири певоту и песко вашу циди пе е актуелне шерунего ано штар вртлоригуне комуне. А каја дата алје пало процесије верифики песко котаре Централни Лосари Паски комисија, која керге е кедиме парафипенго ани вртлоригуни Митровица, зубин поток лепо савишта извечан. Ани база е парафипенге рапортенго на штар комуне ресило, огендо бишпе шеле регистриме во Тантенго. ДИП процесески да таку котаре Лосари Паски комисија маму инде, о репрезентија котаро ПДК, кола ини абстенинде. Шерону шефи е Лосари Паски комисија ко КЧЗ Бури Махметај, вакергија кај акава сито вакти мај шукано вашу адикирипе е во туј песко. Шефи е Акеско Бесних Тахири Храминга кај Миратипе Котаро Раипе, окриси вашо публику не офисерија резикинла е демокрација тај астарипе администрација ко политикуно. Тахири вакергија кај акава криси сито миратимо бизо астарипе ние кеске, рекоманди паско е публику не офисериенго, тај бизо третирипе е сугирипенго, котар Европаки Унија. Авдиве Косовако Раипе силано миратипе криси вашо публику не офисериално електроникуно кедипе, Авдиве кале крисеа Старгиола, политикуно е администрација е темески, вакергија од Тахири. Опрекало је постојано Фейсбук лепаргија де штавја, кола прекалесте сито ние куне не саве проблемја, фундаменталуне е крисеско вашо публикуне офисерија. Дикларипе политикуне е корупција куани култура рај паски, сине дискути паски тема машкаре позита тај опозита.
Zimi konferencija kotaro kusvako demokratikono instituti, kotel lansrisalo ini studipe e sistemeskoje nacionalne integritetesko penjardo sarnis, sinele akuze taj mamuj akuze panlo e korupcija no tem. Opozitarune partija kuzindora ipe vašo maškar kuvipe ano institucije e uče korupcija ano tem. Džigana e pozitamo tavljili siguroni kaj sijano maripe e korupcijako. Ano putar do ambienti e kinosko ljumbardi promovisali ne mi pusti ke na vea rezistenca ke melodije, kotere je romani autora Gineš Vešal. Pusti k rezistencija ke melodije kova sito kulturno angluno dokumenti vašo. Romane Đuvlja sito piku ime, kotere ministrija e kultura ki terne taj sporti. Recezentia Kale Publiki Pesko Fatmir Menekše u Šargja e romane autora Vešal Vaša Kava, specijalni pusi koja preka leste sugerinla je gzoraljih historija, emocionalni je romane Đuvljengo kola, Margiona vašta dikjeren taj vašte promovinen, barva ljipe o lengo kulturuno, te temu taven piri rezistencija, vašo mamu i pjama ljipaske trendjengo. Autora Gineš Vešal motavgja per emocija vrirendune, kote kjergja porosuno realiteti. Kobar vaša emocijenge na nema komenti. Pengum kana šrdingu mola fipe pengum gina beš lumani bešavni šuka si neme bukja hanka šrdinde sa numaj glilum butlače komplimenti, a saka stajemo komplimenti, a kjerde mahari te osetina pečači paja šuka hem zorali. Ano procesi džikergu me libri si ne, sakova momenti, sakova sekunda si nema samo stresi. Numa jaka nasi to momenti kaj džiček penava saj nava kaj gume či gode šuka. Hari budte mu tkave vaše pustike si te andral, su si u Andri pe pusti kako? E pusti kako ona si to rezistenca melodijake. Ona na si to sada kaj kao to je vodola jek titula. O sakrifice, o žurme, kaj kjerde amare džuvlja, ani vašte len kotor, vašte pišinem poronava, ani kultura mange ulje melodije, vašte raminavi, te raminavi ek či gode. O Andripe si to deš intervistu i sale džuvlja, kaj mo tavde hari bud pere aktivitetja, pere vaktija kana on sine aktivno, sar šrdinde, sar dikle javera, sizke me magnum te djona vodoja viran kaj sar ađukardilo odeja ver kaj ođuvlja te ove nin kuadrime ano akala aktivitetja. Pengum majangle derano la fipe, džeček šašeri saljum. Sizke nijek džuvli na pende sine zori, ja se na muklemene familije. Sarem pende kaj amare familije muklemen, sine čačipaja but čuka jek či gode, numaj transmeti salje on car negativune fenomenje. Sar si prekalo meteorologija vdivono sama i sine putardo sama je kamea. Kote od diveske temperature resle, džipi da šujek celius jano maškare divesko. Numa je nita harađu krgjolo tovel panglo samaj e bršineske peripea kote od diveske temperature karesen kod roenja džipa je dešu 3 celiusi, ano maškare divesko. Akava sine sah sogati sargijan vašine i pjengi edicija penaki pe karahatumen, Dove na mare publiku na serviseske programjencar. Džipe di hipe.